Buenas tardes a nuestros queridísimos amigos, entrañabilísimas amigas, ¿cómo están? Soy Rigoberto Vargas, el que les habla, y por supuesto tengo mucho gusto en traerles una de las pruebas testimoniales más importantes del avance, el desarrollo, el empuje, la fuerza, la vitalidad, la potencia, el argumento que viene a convertirse en uno de los principales argumentos políticos de los últimos tiempos, en voz, por supuesto, del ciudadano presidente de la República. En este momento voy a pasarles un video corto que en estricto sentido debiera ser un video en extremo corto, pero debiera ser un video que debiera estar viralizando por las redes sociales. La presencia del presidente de la República supervisando el programa Sembrando Vida tiene una dimensión de una magnitud extraordinaria. Seguramente todos estaremos de acuerdo que uno de los peores males que padece nuestra patria es la deforestación, porque es evidente, porque lo es, no porque lo digamos. Es evidente que miles, millones de metros cuadrados a lo largo y ancho de la patria han sido deforestados, y este es digamos, un maleficio histórico. Los españoles nos heredaron la idea de destruir toda la flora, destruir todo lo que fuera árboles que estorbaran a la labranza, en la explotación excesiva en una época de grandes extensiones de terreno, bajo la premisa, por supuesto, de que eran tierras fértiles. Estamos hablando, yo siempre he puesto un ejemplo, pero que es un ejemplo que pueden ustedes buscar, lo mismo desde Tulancingo, lo mismo de Zacualtipán, lo mismo de los valles de Texmelucan en Puebla, hasta Morelos, Guerrero, no tanto, y sí en Oaxaca, Michoacán, Guanajuato, que espacios abiertos se fueron dedicados en exclusiva al manejo agrícola, y esto pues costó la vida de miles y miles y millones de árboles en la historia de nuestros 500 años. Y bueno, a partir de ahí es que no ha habido en el país un programa tan ambicioso como este que encabeza el presidente López Obrador en torno a la reforestación. Tiene una vivacidad y una potencia, tiene una influencia de tan largo plazo, de tan largo aliento, que Andrés Manuel, por este simple hecho, tendrá promotores de su visión, de su extraordinaria visión, en números cada vez mayores a lo largo y ancho del país. Todos los sembradores saben que el hecho de que les regalen, les obsequien algo a lo que tienen derecho, que no es obsequio, sino que los incentiven a sembrar vida, a sembrar árboles frutales, maderables. Hoy lo explicaba perfectamente el presidente. Son inmediatos para ahorita. De un plazo inmediato es que en torno de la propia milpa de cedro, caoba, framboyán, frutales de todo tipo, puede sembrar piña, puede sembrar maíz, puede sembrar frijol, jitomate, calabaza, sandía, lo que quieras dentro de la planta. Recordemos que las plantas no necesitan una gran cantidad de luz. Por eso, por ejemplo, el flor de mayo, y algunos otros tipos de frijol se dan entre la milpa porque no ocupan tanto sol. Observen, por favor, observemos la naturaleza y démosle un voto de confianza a esos arbolitos que crecen a la sombra del padre. La semillita cae y el padre amoroso, el árbol padre amoroso, lanza sus ramas para impedir que los rayos del sol lo calcinen. Así funciona la naturaleza, y así funciona también en los animales y en los seres humanos, como en las plantas. Así es que no hay nada de sorpresa en torno a todo esto, mis queridos amigos. Entonces,
con una inversión aproximada de 28,000 millones de pesos dedicadas a la reforestación. Bueno, pues algo así como 1,200 millones de dólares, ¿sí? 1,200 millones de dólares para reforestar y apoyar a los campesinos en todos los espacios disponibles para este programa de Sembrando Vida. Bueno, pues todos estos beneficiarios, alrededor de 460,000, están ya en este programa, y lo interesante va a ser cómo han crecido la milpa y cómo han crecido los árboles. Entonces, como ejemplo nada más, sin afán peyorativo ni de competencia, es que Estados Unidos, por ejemplo, destina 30 millones de dólares para la reforestación. México, 1,200 millones de dólares. Así o más claro, mis queridos amigos. Hasta la próxima. Bueno, no, voy a pasarles el video de Andrés Manuel en la supervisión, pero es un video en específico ya de las plantas crecidas. Adelante, por favor. Este programa le va a beneficiar a todo el pueblo, porque es un programa que nadie lo esperaba, y pues ahorita mira, el programa ya está, aquí ya está el resultado ya ahorita. Tengo 22 años, estoy orgullosa de estar del programa Sembrando Vida. Es mona, se más mona ta na la más mona, na he ikitza, ta mona ta ikitza. Nanala y que hagas motala, muy contento, yo no digo, está muy bonito. Toda la gente cuando platicamos así dice, oh, verdad que nunca hemos recibido un apoyo así. Es un beneficio muy bueno, tanto personal, familiar, plantar nueva vida, más que nada como se dice su programa, sembrar vida para el futuro de nuestros hijos. Todos muy felices. Con esta estampa, mis queridos amigos, con esta hermosura, con estos aires, con estos soles, con estos verdes, con esta tierra, nos despedimos, no sin antes invitarlos a hacer una reflexión profunda. Hay una lucha encarnizada por el poder. Nuestros adversarios políticos están desesperados, han perdido prácticamente todos los beneficios que habían tenido a lo largo y ancho de la historia en nuestro país. Por 200 años luego de la consumación de la independencia, jamás habíamos tenido a un presidente que tuviera tal voluntad e inteligencia, tal capacidad de trabajo, tal fuerza, tal vitalidad, tal potencia creativa para servir a la nación, que hoy nos vemos sorprendidos por Andrés Manuel López Obrador. Todos los días, a lo largo y ancho del país, también, nuestros adversarios despliegan toda su potencialidad, todo su poder, toda su fuerza, toda su mala entraña para denostar a nuestro movimiento, para intentar derribar el proyecto alternativo de nación, que es de la nación. Creemos que como nunca tenemos que estar atentos a la defensa auténtica de la lucha del presidente López Obrador. Debemos estar atentos porque vienen en esta época electoral, vienen una andanada multitudinaria de nuestros adversarios, desde las televisoras, desde los centros de información, desde la radio, desde la inquina, desde la rabia, desde los periódicos vendidos al mejor postor, pero que hoy lo hacen gratis, a título gratuito, porque ya no lo que antes hacían para atacar a la oposición, que éramos nosotros, desde el poder, los medios, hoy lo hacen contra el poder. ¿Por qué? Bueno, pues porque se vieron perjudicados en sus ingresos. Antes el ingreso mayoritario de todos los grandes medios de comunicación venía, sin lugar a dudas, únicamente del poder público. Los medios se servían del poder público y éste les pagaba para defenderlo.
jamás, recordemos esta etapa, jamás recordemos dejemos de recordar esta etapa en la cual todo el poder está en contra del presidente López Obrador. Todo el poder de los medios hoy que se dicen ofendidos porque no reciben dinero para financiar sus programas de frivolidad, desde el poder antes les daban cantidades inconmensurables de dinero. 10,000 millones de pesos en el periodo de Peña Nieto. 10,000 millones de pesos que servirían en este momento casi por una tercera parte del importe de Sembrando Vida. De ese tamaño es el disgusto, porque ahora todo este dinero se está redirigiendo, todo el dinero que le daban a los que hoy furiosamente están atacando al presidente y que debemos estar muy atentos para defender lo que hemos ganado. No se dejen confundir, por favor. Los medios han estudiado toda su vida, han estado investigando toda su vida, los teóricos de la comunicación, de cómo manipularte, de cómo alterar la realidad para presentarte a un presidente como malo, como incapaz, como senil, como cerrero, como un personaje que no entiende la modernidad. Bueno, pues tampoco yo entiendo la modernidad si esta modernidad solamente está dirigida al beneficio de unos cuantos. Esta es la otra realidad, queridos amigas, queridos amigos. Esta es la otra realidad, la que vivimos, la que estamos, siendo testigos estelares de esta historia luminosa, de estas alamedas de trabajo exhaustivo por la patria. Soy Rigoberto Vargas, espero en breve podamos compartirle nuevos videos, nueva información que nos ayude a este proyecto alternativo de nación, donde el ciudadano presidente ha tomado las riendas y 4 días las dedica al trabajo en la Ciudad de México y 3 días los dedica a la supervisión de obras, hoy ya supervisión de obras. Y al fondo quise dejar que terminara porque al fondo se ve, aquí pueden ustedes advertir, no se ve mi mano, perdón, aquí pensé que estaba grabando desde acá, pero no, aquí se ven los árboles, estos son árboles de 2 años, ya les he subido videos de 2 años y medio, ya les he subido videos de cómo crecen los árboles, vean el paraje, yermo, atrás de él, ¿sí? El paraje está pues sin árboles, pero aquí ya hay. Esa es la diferencia. Aquí ya hay árboles. Estimado público, ¿sí? Escuchemos el mensaje. Entonces, es otra toma, aquí está, de este lado, más árboles frutales, debiera de haber otros más cerquitas, pero también se secan, les recuerdo. Entonces, tengamos fe, tengamos cuidado, tengamos fe con el presidente, tengamos cuidado con nuestros adversarios que vendrán en esta época de canallas, en tiempo de sopilotes, en este momento en el cual nuestros adversarios habrán de utilizar todos sus recursos para tratar de ganar las elecciones intermedias, porque ello representaría poner un freno a la evolución favorable del trabajo exitoso ya de Andrés Manuel López Obrador. Les encargo, el voto masivo es por Morena. Muchas gracias, es Rigoberto Vargas, el de la voz. Nos vemos en próximas intervenciones por este medio. Hasta la próxima, muchas gracias. No sé, se me olvidaba, no sean malitos, suscríbanse a mi canal, denle like, suscríbanse, denle like, este es el like, el like es el dedito para arriba, ahorita lo voy a hacer con el del presidente, denle like y también no sean malitos, suscríbanse y denle así a la campanita para que les lleguen, le dan así clic a la campanita para que les lleguen las notificaciones cuando estemos en vivo. Gracias, hasta la próxima, buen día.